Mae fis Ebrill, ac i ni'n dathlu Erthygl 24, sef yr hawl i gael bwyd meithlon, dŵr glân a gofal iechyd da. Felly, mae yna 3 ffyrdd gwahanol i chi archwilio yn fan hyn. Yn gyntaf, bwyd da. Falle gallwch chi greu plat bwyta'n dda, a dwi'n siŵr eich bod chi wedi gwneud y weithgaredd hon yn ysgol yn barod. Felly, mae angen i chi feddwl am y math o fwyd rydych chi'n bita a beth yw bwyd meithlon neu iachus. Falle gallwch chi gael sgwrs ynglyn â beth gallwn ni wneud gyda mwy ohono a'r hyn gallwn ni wneud â llai ohono. A gallwch chi dynnu llun o hyn neu gallwch chi beintio hyn. Yn ail, gadewch i ni feddwl am ddŵr a sut rydyn ni'n cael mynydiad i ddŵr. Dwi'n rhoi sialens i chi nawr i feddwl faint o weithiau i chi'n defnyddio dŵr yn ystod y dydd. Felly meddiwch falle pam i chi'n codi, ydych chi'n brwsio'ch dannedd, ydych chi'n cael cwpaned o ddŵr neu cwpaned o de, a meddyliwch hefyd beth sy'n digwydd pam i chi'n mynd i'r ysgol. Wedyn, meddyliwch os oes gan bob plentyn fynediad at ddŵr. Oes yna unrhyw ffordd gallech chi gadw eich dŵr a sut byddech chi'n helpu arbed dŵr yn eich bywyd. Yn olaf, hoffwn i drafod gyda chi sut ych chi'n gweld eich doctor pan fyddwch yn teimlo'n anhwylus. Ydych chi'n gwybod ble mae eich doctor lleol? Ydych chi'n gwybod sut i gael help os mae angen help arnoch chi a pan ych chi'n teimlo'n anhwylus? Rydyn ni'n edrych ymlaen yn fawr i weld eich gwaith. Falle gallwch chi rannu eich gwaith gyda ni a'i ddanfon at Com Plant Cymru.